Йәшәгән, ти, төлкө менән торна. Күрше йәшәүҙәренә ҡарамаҫтан, улар бер-береһе менән аралашмағандар. Шулай көндәрҙән бер көндө төлкө күршеһенә барып, уны ҡунаҡҡа саҡырырға булған. Һаумы, торна күршекәем! Мин тәмле итеп бутҡа бешерҙем. Кил миңә ҡунаҡҡа. Һаумы, төлкө күрше, рәхмәт саҡырыуына. Килермен. Шулай итеп төлкө күршеһен ҡунаҡҡа саҡырып ҡайтып киткән. Торна килеүенә төлкө тәмләп, майлап бутҡа бешереп ҡуйған. Торнаны ла үҙен дә һыйларға булған. Бутҡа бик тәмле булды, әйеме, күршекәем? Ҙур рәхмәт һиңә, күрше. Мин дә һине ҡунаҡҡа саҡырам. Ҡа бешереп көтөрмөн. Шулай итеп, матур итеп хушлашып, торна ҡайтып киткән. Икенсе көндө Ҡупшыҡай күршеһенә ҡунаҡҡа юлланған. Килеп етеү менән уны торна ҡаршы алған. Нисек тырышһам да, ашай алмайым. Мине ҡунаҡҡа саҡырғанда, мин ҡарап ултырҙым, ә һин бутҡаңды ашап бөттөң. Мин дә һине шулай һыйларға булдым. Ашҡа ҡаршы аш. Ошо ваҡыттан алып, төлкө менән торна аралашмайҙар.